Hai semua sahabat Mak Yati, apa kabar? Semoga sehat selalu dan dipermudahkan segala urusannya. Jumpa kembali hari ini dengan Mak Yati. Hari ini Mak Yati berada di tepi rumah mau melihat-lihat yang Mak Yati tanam. Itu macam-macam pokok yang Mak Yati tanam di sini ada, oke? Jadi ikuti teruslah keseruan Mak Yati sebelum memasak dan jangan lupa subscribe tahu. Macam-macam pokok ada. Hari kita jalan sikit-sikit. Karena di sini masih pagi dan belum begitu cerah, lampu-lampu jalan masih adalah. Nah, inilah kehidupan Mak Yati di pagi hari. Selepas melepas anak-anak pergi sekolah, baru Mak Yati buat kerja di rumah. Oke? Mari kita buat kerja dulu. Oke sahabat Mak Yati, inilah pisang yang Mak Yati tanam. Ini belum besar lagi, belum tua. Tuh. Inilah aktiviti yang Mak Yati jalankan sebelum memasak. Mak Yati akan tengok-tengok dulu pokok-pokok yang Mak Yati tanam, oke? Oke sahabat Mak Yati, ini hari Mak Yati melihatlah pokok-pokok yang Mak Yati tanam tuh. Ini adalah pokok mulberry. Di buahnya banyak tapi bersembunyi di bawah daun-daun tuh. Lama juga Mak Yati tak tengok nih pokok yang Mak Yati tanam. Alhamdulillah ada juga buahnya. Kita tak makan, bagilah budak-budak makan. Yang mau makan boleh petik. Mak Yati tanam dalam pasu saja nih. Tuh. Bayam Brazil. Semua ada. Ditanam jadi satu dalam pasu. Oke, jadi ikuti terus keseruan Mak Yati memasak di dapur. Oke sahabat Mak Yati, sebelum dimasak pucuk ubi ini Mak Yati rebus dulu. Direbus sampai dia setengah masak, angkat, cuci, baru Mak Yati masak, oke? Oke sahabat Mak Yati, jumpa kembali hari ini di dapur Mak Yati. Hari ini Mak Yati mau masak gulai lemak, pucuk ubi kayu, dan ikan kering. Bahan-bahan yang digunakan adalah 2 ekor ikan kering, ikan duri yang Mak Yati dah rendam, nanti digoreng dulu, jangan goreng kering-kering. Untuk pucuk ubi Mak Yati dah rebus dalam 1 mangkok pucuk ubi. Rebus kemudian Mak Yati buang airnya, cuci bersih, dan Mak Yati dah simpul nih satu daun supaya senang nak makan nanti. Kemudian untuk rempahnya Mak Yati gunakan serbuk halba campur 1 sudu makan, serbuk kunyit 1 sudu teh. Dan yang biji-biji ini adalah kacang kelisa yang sudah kering, tapi Mak Yati ini dah rebus. Yang hijau-hijau itu masih muda, yang putih itu kacang kelisa yang tua. Kalau tak mau pun tak apa, karena Mak Yati mau masak sekali, sayang karena tak masak nanti terbuang-buang. Jadi untuk rempah yang di blender Mak Yati gunakan bawang merah besar sebiji, bawang putih 5 biji, buah keras 5 biji, halia 1 inci, dan cabai melaka dalam 15 biji. Kalau tak mau cabai melaka, boleh tukar cabai kering ataupun cabai besar supaya tak pedas. Kemudian jangan lupa masukkan santan, Mak Yati gunakan santan kara, oke? Mari kita masak bersama Mak Yati. Jangan lupa masukkan garam dan Maggi cukup rasa. Kalau yang suka manis, boleh masukkan gula. Mari kita masak. Oke sahabatku, ini Mak Yati goreng dulu ikannya nih yang kering nih. Digoreng jangan sampai garing-garing sangat. Oke, setelah macam ini kekuning-kuningan macam inilah, sekejap lagi nih Mak Yati akan angkat. Jangan sampai garing-garing sangat. Oke sahabat Mak Yati, mula-mula Mak Yati panaskan kuali, masuklah 5 sudu makan minyak. Kemudian tumis dulu nih bawang merah, bawang putih, halia, dan cabai, buah keras nih. Tapi ini Mak Yati blender tak berapa halus, jadi nampaklah kasar-kasar. Kemudian masukkan pula halba campur dan serbuk kunyit, daun sembati, kacau rata nih.
Ini dia sudah sembati, bagi dia masak dulu sekejap. Mak Yati akan masukkan air. Ya, nampaknya sekejap lagi masak. Oke sahabat Mak Yati, sekarang Mak Yati akan masukkan air nih, pekat macam ini. Ini yang daun-daun Mak Yati masukkan daun serai Aceh. Kalau kalian suka makan serai, boleh tambahkan daun salam pun boleh, supaya masakan ini tambah wangi dan sedap. Sekarang Mak Yati akan masukkan air dalam 1 cawan. Ini 1 cawan air masuk ke dalam. Biarkan dia mendidih dulu, baru nanti kita masukkan ikan yang sudah digoreng dan kacang. Oke, sekarang nih air sudah mendidih, kuah-kuahnya ini mendidih nih. Mak Yati akan masukkan dulu kacang. Kacang ini kalau yang tak suka apa ya bumbu pun apa, tapi dikarenakan Mak Yati ini sayang kacang gelisah sampai tua-tua, jadi masukkanlah bijinya ini untuk makan. Nah, masuk dulu dalam nih. Mak Yati tidak rebus, udah kopek kulitnya nih. Kalau yang hijau ini masih muda, sedap. Yang putih ini tua, tapi sedap juga. Kurang macam kacang putih yang bak ketupat tuh rasanya. Tapi ini agak pahit-pahit sedikit lah kacang gelisah. Oke. Sekarang disusul, dilanjutkan dengan ikan yang sudah digoreng tadi. Campak ke dalam dulu. Bagi ini kacangnya lembut dan ikannya lembut, baru masukkan pucuk ubi. Karena pucuk ubi itu Mak Yati tidak rebus, agak lembut. Ulas sekali, nanti masukkan santan, lagi cukup rasa dan garam. Oke sahabat Mak Yati, lanjutkan. Mak Yati akan masukkan ubi, daun ubi, pucuk ubi ataupun daun singkong. Ini di Indonesia panggil daun singkong. Masuk dalam. Kemudian kacau sembati supaya rempah-rempahnya nih masuk ke dalam daun singkong nih, pucuk ubi. Baru nanti Mak Yati akan tuang santan. Tengok. Pekat-pekat sedap. Sahabat Mak Yati, sekarang Mak Yati akan masukkan ini garam 1 sudut teh. Dengan Maggi cukup rasa pun sama 1 sudut teh. Kemudian curah santan sekali. Masukkan santan. Ini santan ikut suka, kalau yang mau banyak kuah santan banyak. Kalau yang mau sedikit kuah santan sedikit saja cukup. Oke, tahu sembati dulu, biarkan dia meresap ke dalam daun-daun ubi itu, dia punya santan. Baru Mak Yati akan angkat dan hidangkan. Oke sahabat Mak Yati, sekarang tiba saatnya Mak Yati akan hidangkan. Nih tengok, pekat-pekat sedap. Makan nasi sampai bertambah-tambah nih dengan ikan masin. Ikan keringnya nih. Oke, udah siap. Mari kita hidangkan gulai lemak, pucuk ubi, dan ikan kering resep Mak Yati. Inilah hasilnya sahabatku. Gulai lemak, ikan kering, dan pucuk ubi kayu resep Mak Yati. Terima kasih karena sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe channel Yati Ajrul supaya tidak ketinggalan menu-menu baru dari Mak Yati. Selamat mencoba.